بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى من شاء من عباده وأضل من شاء من خلقه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المعظم في سمائه وأرضه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد الرؤوف الرحيم بأمته، وعلى آله وأصحابه وذريته وأنصاره وأتباعه. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan kita berbagai macam nikmat, baik zahir maupun nikmat batin, sehingga kita pada malam ini dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة التاسعة من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. تنوعت أجناس الأعمال بتنوع واردات الأحوال. Hikmah yang kesembilan dari Al-Hikamil Athaiyah. Berkata pengarang Al-Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Bermacam-macam jenis amal dengan sebab bermacam-macamnya sesuatu yang mendatang kepada hati. Maksudnya adalah tanawwa'at ajnasul qurubat. Bermacam-macam jenis amal ibadat. Ada sembahyang, puasa, sadaqah, salawat, tasbih, tahlil. Macam-macam jenis itu ibadah. Bisababi ikhtilafi ma taridu alal qalbi minal hal, dengan sebab berbeda-bedanya sesuatu yang datang atas hati daripada keadaan. Dimaksud keadaan itu kal haya, seperti malu kepada Allah, wan nadami, menyesal berbuat dosa di masa lampau, wa zikri ni'matin, ingat nikmat Allah, wa ghairiha, dan selainnya. Para muhibbin rahimakumullah. Apabila datang di dalam hati perasaan malu kepada Allah, nah, maka perasaan malu yang datang kepada hati itu menuntut zahir kita untuk berbuat sesuatu yang sesuai dengan sifat keadaan malu tadi. Nah, orang malu tuh biasanya diam, pucat. Nah, jadi apabila datang di dalam hati itu malu kepada Allah, maka zahirnya orang itu timbullah sesuatu seperti pucat, diam, tertunduk. Apabila datang ke dalam hati itu penyesalan terhadap dosa-dosa yang lampau, maka amal zahir istighfar, tobat kepada Allah. Apabila timbul di dalam hati kita mengingat nikmat, maka itu menuntut zahir kita untuk mengucap alhamdulillah, syukur kepada Allah. Nah, jadi artinya bermacam-macam jenis ibadah itu dengan sebab bermacam-macamnya yang datang atas hati daripada keadaan-keadaan tadi. Para muhibbin rahimakumullah. Fal arifu wal muridu alladzi lam yakun tahta syaikhin ay ya'mala bihasabi ma taridu 'alal qalbi minal hal. Fal arifu, bermula orang yang arif, orang yang sudah makrifat, dan seorang murid, seorang murid yang mana dia tidak berada di bawah bimbingan seorang guru, bahwasanya dia itu beramal dengan sekira-kira yang datang atas hatinya daripada keadaan tadi. Ini untuk orang arif. Jadi hikmah yang kesembilan ini ditujukan kepada orang arif yang sudah kenal lawan Allah, dan ditujukan kepada seorang murid atau salik yang tidak berada di bawah bimbingan guru, yang tidak berada di bawah bimbingan syekh mursyid ngarannya. Nah, jadi untuk orang-orang yang arif, untuk murid yang lepas, yang tidak dibimbing guru khusus, nah, mereka itu hendaknya beramal ibadat sesuai dengan hal yang datang ke hatinya. Umpamanya, kita biasa imbah sembahyang tu membaca wirid. Macam-macam wiridnya, antara lain subhanallah 33, Allah, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, dan ayat kursi, macam-macam wirid imbah sembahyang. Nah, untuk orang yang arif atau orang murid yang tidak dibimbing guru, mereka itu belum tentu wirid sembahyangnya membaca itu. Tergantung apa yang datang ke hati mereka waktu sesudah salat itu. Nah, jadi umpamanya, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," sembahyang tuntung. Datang ke hatinya nih, datang ke hatinya ini ingat nikmat Allah. Nah, maka wirid inya nitu, alhamdulillah, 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 berapa ribu kah alhamdulillahnya. Nah, kada mestinya memakai aturan yang ada. Ini untuk orang yang arif billah atau murid yang lepas, yang tidak dibimbing oleh guru khusus tadi. Wa ammal muridul ladzi tahta syaikhin ay ya'mala bima ya'muruhu syaikhuhu. Adapun seorang murid yang di bawah bimbingan guru khusus, dia mesti mengamalkan apa yang disuruh gurunya. Nah, ininya kada perlu memandang nang datang ke hatinya, kada perlu. Apa disuruh guru, itulah nang diamalkannya. Ujar guru, jam imbah sembahyang, baca wirid la ilaha illallah aja 1000 kali, yang lain kada usah dibaca. Nah, itulah dibacanya. Ikam, jar guru, kada perlu puasa Senayan Kamis. Nah, kada perlu puasa Senayan Kamis. Kalau seorang murid ini mempunyai guru pembimbing yang khusus, Syekh Mursyid tadi. Nah, jadi untuk seorang murid seperti itu, inya kada kawa mengamalkan apa nang datang ke hatinya itu. Karena inya berada di bawah pengawasan khusus gurunya. Wal ammah, adapun urang umum, nah, urang awam. Urang awam ini artinya arif kada, murid kada. Ya'malu bima warada anil akhbar wal atsar, dia mengamalkan apa yang mendatang daripada hadis-hadis Nabi, daripada sunnah Nabi. Nah, untuk orang umum, misal imbah sembahyang, ya amalan yang kita baca biasa wiridnya. Nah, imbah maghrib ini bacaannya, imbah subuh ini, zuhur ini, nang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu untuk orang awam. Arti orang awam ini artinya orang nang pikirannya tu kadada handak makrifat kepada Allah, kadada. Nya pikirannya napa nang dimakan hari ini ada, habis selesai guring. Nah, isuk bacari, kena guring. Itu orang awam, kadada pikiran handak mencapai sesuatu dalam hidup untuk makrifat kepada Allah, kadada pikiran kaitu inya. Pikirannya bausaha maungkusi anak sekolah, bakabun, manurih, tu pang. Nah, kadada hidup untuk makrifat kepada Allah. Nah, ini orang awam. Orang awam macam ini amalannya apa nang disampaikan Rasulullah secara umum. Nah, itulah amalannya. Murid itu artinya orang nang ada cita-cita, aku handak makrifat kepada Allah. Lalu aku handak sedikit demi sedikit memperbaiki diri. Sedikit demi sedikit menambah amalan tiap hari ini. Lalu inya tiap hari ada amalan tertentu nang dibacanya rutin. Tiap hari dia jaga dirinya, kalau berbuat maksiat lakasi tubat. Nah, berbuat salah lakas-lakas minta ampun. Inya ada nang ditujunya untuk makrifat kepada Allah. Nah, ini ngarannya seorang murid. Nah, murid ini ada nang di bawah bimbingan khusus guru, ada murid nang kada di bawah bimbingan guru. Kaya apa murid nang kada di bawah bimbingan guru itu? Nah, al-muridul ladzi lam yakun tahta syaikhin kalladzi yaj'alu sadiqan saduqan basiran mutadayyinan fayansibuhu raqiban ala nafsihi liyulahiza ahwalahu wa af'alah. Murid yang tidak di bawah bimbingan guru adalah seperti orang yang menjadikan kawan yang jujur, kawan yang mengetahui ilmu agama. Dia jadikan itu kawan sebagai pengintai dirinya untuk mengawasi keadaan-keadaannya. Nah, ini kada beisi guru, cuma inya ada beisi kawan. Nah, wallah, aku mohon ikam nah, mun ada nang kada baik kelakuanku, tagurakan ja. Ada akhlakku nang kurang bagus, ingati aku. Nah, ikam ni kuharapakan manjagai aku ni nah. Nah, ada nang baik, padahakan baik, apa nang kada baik, padahakan kada baik. Nah, ini contoh seorang murid nang kada di bawah bimbingan guru, tapi inya ada beisi urang, kawan nang jujur, nang mengetahui seluk-beluk agama, nang dengan kawan itu dia minta pantau dirinya. Nang baik didukung, mun aku salah tagurakan. Kana Umar bin Al-Khattab yas'alu Salman radhiyallahu anhuma an uyubihi, wa kana yas'alu Hudzaifah radhiyallahu anhu, hal tara alayya syai'an min atharin nifaq? Sayyidina Umar contohnya, beliau datang kepada Salman Al-Farisi. Ujar Sayyidina Umar, "Wahai Salman, amun aku ada aib, amun aku ada kurang baik, tunjukkan kepadaku." Nah, ini contohnya. Di zaman Rasulullah ada sahabat yang digelar sahibus sir, yang punya rahasia Rasulullah, Hudzaifah Al-Yamani. Hudzaifah Al-Yamani ini seseorang sahabat Nabi yang tahu ini munafik, ini kada. Nah, ini khusus diberi Rasulullah ilmu. Jadi Hudzaifah Al-Yamani ini tahu, ini orang munafik, ini kada. Ini orang mukmin bujur, ini kada. Nah, Sayyidina Umar pernah datang ke Hudzaifah Al-Yamani. "Wahai Hudzaifah, engkau orang yang diberi ilmu oleh Rasulullah. Padahakan lawan aku, aku ni adakah beisi sifat munafik atau kadada?" Nah, padahal tu kakawanan haja antara Umar lawan Hudzaifah nih. Nah, jadi ini contoh seorang murid yang kada di bawah bimbingan guru, tapi ada mempunyai kawan nang sagan betakun, kawan untuk bertanya tadi. Nah, orang seperti ini nang amal ibadah sunatnya itu menurut petunjuk hal yang datang ke hatinya. Au kalladzi yukhalitun nas fa kullu ma ra'ahu mazmuman fima bainan nas falyutalib nafsahu bihi fayara min uyubi ghairihi uyuba nafsih. Atau orang yang disebut dengan murid lepas, murid nang kada di bawah bimbingan guru tuh. Orang nang bergaul dengan manusia. Setiap yang dia lihat sesuatu tercela daripada manusia, itu dianggapnya dirinya ada beisi sifat itu. Nya malihat manusia ada nang kada baik akhlaknya, ujarnya, "Aku ada jua beisi kada baik nih, karena aku nih sama pada manusia." Ada orang bakhil ditamuinya, "Oh, berarti aku nih bakhil jua, karena sama pada manusia." Ada orang nang sombong dilihatnya, dipantaunya ke dirinya, "Berarti aku nih ada jua beisi sombong dalam diriku." Nah, inya menjadikan nang kada baik di orang lain itu kepada dirinya. Nah, ini contoh orang murid nang lepas jua ngarannya, kada dibimbing guru jua. Seperti Nabi Isa alaihi salam berkata, ujar Nabi Isa, "Ma addabani ahad." Tidak ada yang membimbing aku seseorang pun. "Ra'aitu jahlal jahil syainan fa ajtanibuh." Aku melihat kebodohan itu sesuatu nang jahat, maka aku jauhi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, hikmah yang kesembilan ini ditujukan bukan kepada semua orang. Ditujukan hanya kepada orang yang sudah ma'rifat kepada Allah atau seorang murid yang tidak di bawah bimbingan guru. Jadi, amal ibadahnya itu tergantung apa yang datang ke hatinya, maka itulah yang diamalkannya. Waqafal Fudail bin Iyad bi Arafatin ma'al hajij. Fudail bin Iyad rahimahullah, salah seorang aulia Allah yang wafat pada tahun 187 Hijriah. 187 Hijriah. Fudail bin Iyad ini seorang waliullah yang mempunyai masa lalu yang gelap sebagai seorang perampok. Nah, kemudian diberi hidayah oleh Allah, diberikan kewalian oleh Allah, jadilah aulia yang besar di saat itu. Nah, Fudail bin Iyad ini wukuf di Padang Arafah bersama orang-orang yang naik haji. Falam yusma' minhu du'aun wala zikrun. Waktu wukuf di Arafah itu, Fudail ini kada tadangar ada membaca doa, kada tadangar ada membaca zikir. Illa annahu wada'a yadahul yumna ala khaddih wa ta'ta'a ra'sahu yabki, falam yazal kazalik hatta afadan nas ilal Muzdalifah. Orang wukuf di Arafah itu mestinya banyak-banyak berzikir. Dengan zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 1000 baca waktu wukuf itu. Itu hadis Nabi. Waktu wukuf itu kita hendaknya memperbanyak talbiyah. Waktu wukuf handaknya memperbanyak membaca Rabbana atina fid dunya hasanah nitu. Ada Fudail ni kada. Sidin wukuf di Arafah cuma termenung duduk. Mulai tangah hari sampai urang tulakan ka Muzdalifah, magrib artinya. Duduk termenung. Kadada bunyi zikir di mulut sidin, kadada bunyi doa. Begitu urang berangkat ke Muzdalifah, farafa'a ra'sah, hanyar sidin maangkat kepala. Yaqul, berkata sidin, wa sau'atah wallahi minka wa in ghafartali. Alangkah jahatnya diriku demi Allah terhadap engkau, sekalipun telah engkau ampuni dosa-dosaku. Nah, hanya itu keluar kalimat dari Fudail bin Iyad. Nah, kenapa Fudail itu demikian? Padahal di Arafah mustinya kesempatan untuk memperbanyak ibadah, zikir sebagainya. Fudail kada, diam wara. Nah, fahina idzin waradat alal Fudail halatun min tazakkurihi lima fihi yauman kana musrifan ala nafsih, syagalathul haya minallah anid du'a wal adzkar. Ketika itu mendatang atas Fudail keadaan, mendatang ke hati Fudail keadaan beliau ingat masa lampau yang gelap itu. Perampok dahulunya. Kaingatan sidin masa lampau itu. Lalu malu kepada Allah dan kada bisa berkata-kata apa-apa. Nah, orang supan tuh berdiam aja di sini. Nah, jadi keadaan haya malunya itu kepada Allah membuat Fudail diam daripada zikir, diam daripada doa. Padahal di tempat yang kita disuruh memperbanyak zikir dan doa. Tapi untuk seorang Fudail bin Iyad, yang mana beliau tergolong orang yang arif dengan Allah, maka beliau beramal sesuai dengan apa yang datang hal kepada hati beliau. Dicontohkan lagi Ma'ruf Al-Karkhi. Nah, Ma'ruf Al-Karkhi ini salah seorang aulia Allah pada abad kedua. Suatu hari beliau puasa, puasa sunat. Nah, puasa sunat lalu berjalan dengan rombongan. Jalan batis, jalan. Di tengah jalan itu ada orang membawa air, membawa banyu ada. Sambil berkata orang membawa banyu nitu, "Rahimallah man syariba ma'i. Rahimallah man syariba ma'i." Artinya apa? Semoga Allah menyayangi orang yang minum banyuku ini. Semoga Allah menyayangi, merahmati orang yang minum airku ini. Nah, di waktu itu datang kepada Ma'ruf Al-Karkhi hal ke dalam hati beliau. Keadaan datang kepada hati beliau yang menunjukkan bahwa doa itu orang yang membawa air mustajab. Lalu sidin langsung buka puasa, minum banyu tadi. Nang kawan-kawan kada buka puasa. "Kanapa pian buka?" ujar kawan ashab sidin, kawan-kawan, "Kanapa pian puasa, bebuka?" Nah, ujar sidin, waktu inya mengatakan tadi, "Rahimallah man syariba ma'i," Allah merahmati, mudah-mudahan orang nang minum banyuku nini, hatiku berkata, doanya tu kabul. Jadi aku baik minum nitu ha, kan nang dicari rahmat Tuhan. Urang puasa dicari napa? Rahmat Tuhan jua, baik minum dapat rahmat. Nah, cuma itu kada kawa dicontoh, ditiru kaya kita. Karena nang datang ke hati sidin adalah keadaan yang menunjukkan bahwa doa orang itu adalah mustajab. Ini contoh untuk orang yang arif dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana mereka beramal, mereka itu berbuat taat sesuai dengan apa yang datang hal kepada hati mereka itu. Nah, kemudian dicontohkan lagi salah seorang waliullah yang bernama Sari As-Sakati, pamannya oleh Junaid Al-Baghdadi, wafat tahun 253. Sari As-Sakati ini dikabari oleh orang. Dikabari orang, ujar orang, "Wahai Syekh, wahai Tuan Guru, itu di pasar kebakaran." Maka sidin ada beisi toko di pasar. Di pasar kebakaran. Samuaan toko tabakar, kecuali toko pian sebuah di tengah-tengah selamat. "Alhamdulillah," ujar Sari As-Sakati ini. Alhamdulillah. Kan mesti alhamdulillah, kan nikmat tuh. Nah, alhamdulillah. Nah, sesudah itu datang ke hati, ke dalam hati Sari As-Sakati ini satu hal, satu keadaan di mana beliau itu dicela karena senang dengan selamat toko, sedangkan toko kaum muslimin yang lain tabakar semuaan. Dalam hati sidin datang satu keadaan di mana bahwa sidin tu salah. Ikam bersyukur, ikam selamat, urang pang kaya apa tu samuaan tabakar. Nah, lalu ujar sidin, "Aku istighfar kepada Allah selama 30 tahun karena kata-kataku alhamdulillah tadi." Orang mengucap alhamdulillah, baistighfar. Barang kalimat thayyibah, pada kalimat nang bagus, alhamdulillah. Nah, sidin mengatakan bahwa gara-gara aku mengucap alhamdulillah tu sakali, aku baistighfar 30 tahun. Kenapa sebabnya? Karena ada hal yang datang ke hati sidin bahwa sidin mengucap alhamdulillah itu adalah keliru. Karena itu hanya mementingkan diri sendiri, melupakan kaum muslimin nang toko-toko mereka itu terbakar. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi apa yang dikehendaki oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah, pengarang ini Hikam, dengan perkataan beliau tadi, "Tanawwa'at ajnasul a'mal bitanawwu'i waridatil ahwal." Bermacam-macam jenis amalan karena bermacam-macamnya sesuatu yang datang ke hati itu. Nah, artinya apa? Bahwa kita kada berhak membawai orang lain untuk mengamalkan seperti amalan kita. Untuk orang arif dan murid nang kada di bawah guru tadi. Nah, nang kedua, jangan ma'iktirad. Nah, jangan mengeritik kalau ada orang lain yang beramal kada seperti kita. Jangan mengeritik kalau ada orang lain nang baamal kada seperti kita. Kita biasa imbah sembahyang, umpamanya membaca wirid nang biasa kan. Ada sidin kada. Begitu imbah sembahyang, alhamdulillah, alhamdulillah, langsung beribu-ribu kalinya. Napa sidin tu, amalan napa nitu? Nah, kada perlu dibahas itu. Barangkali sidin itu orang yang arif dengan Allah, atau sidin tu seorang murid yang tidak di bawah bimbingan guru, yang telah datang ke hati sidin sesuatu ingat nikmat, sehingga beliau mengucapkan kalimat alhamdulillah itu. Nah, maksud, jadi antara lain yang dimaksud oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah ini adalah demikian. Nah, untuk orang-orang yang murid tetapi ada mempunyai guru yang khusus, nah, itu kada perlu mengamalkan apa-apa selain apa yang disuruh gurunya. Amalan yang lain pada disuruh guru kada boleh diamalkan. Khusus nang kawa diamalkannya hanya amalan nang disuruh gurunya. Ini kalau seorang murid nang punya guru khusus. Nah, untuk orang awam, bibas baamal napa haja handak, asal nang mandatang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau sahabat-sahabat Nabi. Orang awam kada perlu memandang hal-hal nitu, mungkin bila ada hadis baik amalakan, habis itu. Ada hadis mengatakan ini amalan diampuni dosa, baca amalannya. Ada amalan ini murah rajaki, baca amalannya. Kada perlu memandang guru, kada perlu memandang hal dalam hati, kada perlu untuk orang-orang yang awam itu. Nah, sebagaimana yang dikatakan tadi, wal ammatu, bermula orang awam, ya'malu bima warada anil akhbar wal athar, bahwa orang awam itu dia beramal sesuai dengan apa yang mendatang daripada hadis Rasulullah atau daripada para sahabat-sahabat Nabi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, selanjutnya hikmah yang ke-10 pulang. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. ويا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما.